grab mo yung garage. Kay din dapat din ka to. You Takon. have damage, bro. Holy crap, you've been Dakon, there like dakon. 1 million years, bro. Pinapumbahan ko diyan. Help me. Kenoy. Makapay ka? Why ko na bala, why na ko bala, dali lang. Dalan lang. Dala magsubula. Nice one. Ready sao? Motherfucker ka. Isa na lang na. Tatlo ta down na ba? Bro. Ako, take help! Gago, Bakit din harap ako ka na. tinutulungan, baby?